Vamos, Vladimir. Oh, bye. Mi perro se ha hecho cacota. Oh, todavía está fresca como me gusta. Sabe a chocolate. Oh, cielos, Mike, ¿qué has hecho aguas mayores? Bueno, por suerte siempre tengo una bolsa. No te preocupes, que yo lo recojo. No vaya a ser que alguna persona lo pise por error. Miguel, menuda mierda has echado, tío. ¿Cómo huele tú? ¡Qué asco, tío! Yo me voy de aquí, que lo recoja otro. ¡Oh, carajo! ¡Mi perro se ha hecho caquiña! ¡Ya tengo otra plantilla para jugar al fútbol! ¡Sábado vaya!